Tini ani bihik bana maya wng tongkha, doctor twlang thangna nango. Wak phaliya khe kunu upai kwrwi. Pun phaliya khe upai kwrwi. Arthik buniyad wngkha chini huk khai chanai phano wngkha, kami tongnai phano wngkha, mal mata. Orthat chini wok, tok, pun, takhom jotono. Hingkhe chwng abo riwi tongma bai simi wngya, chwng rilai tongkha, bosor bosor pailaio, rilaio, lok thwijaklaio. Je bosoro ba je maso wakni sak kaham wngna nango, aswk kg wngna nango, aswk torna nango, chwng siya. Pun bwswk torna nang, bo maso pun bwsa rina nang, chwng siya. Wak masa masani ma bwswk bwsa wngna nang, maximum bwswk bwsa wng, chwng siya. Kintu boigyanik poddoti soi simung bai chwng jodi wak, tok, pun, takhom rikha hwnkhe dakti dakti chwng torwi mano. Torwi tongphano bo thwiya wngnai, bwsa kwbang achairwi mannai, nini arthik babe nini rang puisao dakti dakti nwng naharmungni chanai. Aboni bagwino tini dogar phiyogwi rimo, phita ralaimo le nok kwtal phiyokmaya. Abo le sak hamya. Ruk, abo nini waksa toksa rokno ruk nainai man, oko phiyogwi rima se, bithi rok rinani bagwi samung chengwi rimani se. Age bo norokni oro samung tango. Tabuk hinkhe any norokni tok lungkhe, takhom lungkhe, pun lungkha hinkhe norok oro phaidai, oro phaiwi norok vaccine na phai mano, doctor rokni chubachu nai mano, dispensary o bithi tongnai. Tubui maya hinkhe borok wngwi norok noni kami bo haino tlang thang mano. Norokni kami kami rogo bo special babe obo hai khe chini ARDD department ni phasingtwi special obo hai sibir bo khaijago. Je borok muniso malaria manjak kha hinkhe, antrik diarrhea manjak hinkhe health camp khaima hai, chini ARDD department camp khaijagwi tongo. Musukni tika phano rijago, artificial insemination phano khaijago, onek kisu samung khaijagwi tongo. Kintu chwng abono sothik poddoti khaiwi rang aji maya, tamo khe chwng poddoti siya, chwng doctor bai chini close somporko kwrwi. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song awareness. Awareness mane tamo? Joto wak tak tok khum lirnai chini borok rok kami thwgwino chwng sina nangnai, borok lumui tongma hai, borok lungkhe bithi chana nango, borok hamya hwnkhe injection nana nango, obo haino wak tok pun musu jotoni bo haino kaisa borok bo haino borokni bo saisto porisebani bebosta bo tabuk already chini oro bigyan khai rikha. Aboni chubachu chwng manwi tongo. A chubachu chwng mankha hwnkhe chwng jotono upokrito wngnai, chwng jotono dakti dakti chwng rang kwbang aje mannai, obo hai. Hwnkhe baksa baksa khe chongwi tongkhna, obo chwngba oro wak rok, tok rok de mano hwnwi phaimani ba tamo wak tok bagya, hai rok hwnwi tongmani, wak tok bagwi tongo. Department hoite bakjaknai, mannai, beneficiary swnamjaknai joto nungnai. Kintu nini nogo tongwi tongmani wak tok pungno ponto nwng kaham khe nai maya hwnkhe khe abo rimani rimani hai wng glak. Dakti no thwijaknai, dakti tor yangnai, bwsa kwbang achai yangnai, bwsa achaibo thwijaknai. Aborokni yakaknani hwnkhe khe chini doctor rokni sohojogita mananai. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song, aboni bagwi chwng tabuk chini Tripura o tei satta obo hai veterinary hospital o chini doctor kwrwi, veterinary.